guys, welcome back to Ningming T YouTube channel. Nangtum aphan kachetong longle arjir dingpik anlo. Recharge avedet ma pini, mane neli nepli ne dolo recharge hapta han lapen pini pen anparke 1 days, 1 days back si video padak chot par anke nanglitum kadokave ta permanent video lang longpo lapen neli YouTube channel along kimi lang ta subscribe ta de. Video bonai ne thu om anon ke therak thu hik titi lo. Bonai ver so ahut ke son kali mete. To kadokave ta pini a-video nangtum kadokave ta nanglangdun thornon kecheng pen kejut an. Video pangcheng nang de ho kadokave ta. Lapen don atum nangtum kadokave ta laso alam abang chinidun ta dopo, chinidun ta dopo lapen kadokave ta pini alam abang neli konatsi kedo ma, ne hemvek tong do ma, bang hem si do ma, kadokave ta nangchethanpo. Neli ke ahok, neli hemvek le kedo kali, mane bang hem si kedodun, mane phutu hem, kosonlo kadokave ta chinilo, ilitum kachinghon nei Karbi Anglong sar akehai Doctor Tuliram Ronghang hem si do, la sita Diphu abang kali de, Diphu abang kali dak Dongka hem abang, lasi sar ahem koson ma nangtum kadokave ta ahem a-garden nangpaklang pon prui po de, nangtum ta kadokave ta sim sar hem vang longle lang pute, dak ahem nangpaklangpo, ahem abang kali, a-garden amir abang. Lasi non ke thithu jai lon ta choningkreng alom si paklang nangpo lo, choningkreng alom kelang mepikpik. Non to sita non thi jai sita nangpaklang detpo, so video nangtum kadokave ta lang thor de. Nangtum sim sar hem ta theklong lok ta thek. Lapen a-garden ta thek pon longpo, lasi kadokave ta pini a-video kecheng pen kejut nanglang thorlo lapen pini a-video ke halasi funny video bi. Pini a-video ke first angko ke hem garden nangpaklangpo, kecheng pen kejut nang thorlo pute. Ha kejut apor ke funny video ta lang longpo to. Tangte pini a-video pangcheng nang de, don atum nanglangdun thor. Don atum amir lang mepikpik jo. Jo, hapu an ta amir do. Jo la, labang greenhouse lo don atum. Greenhouse. Jo, mane jongsi girlfriend aphan si pingtung pute dak nangcho-en, girlfriend aphan pi pute vang de. Mir dopik jo, dak ne dodun hem adim ke mir ong tan. Jo lapu ke nangtum jongsi vang pute gate athengno pen theklongpo, gate athengno nathu aren amir lo jo. Lapen hapu ar-e side abang ke labang, hapu abang ke garden angse lo jo, don atum, hala abang greenhouse lo. Kadokave ta theklongpo. Lang mepikpik jo don atum, girlfriend aphan nang pute nang ingthum de. Nanglodunji ke joi pen free pen ne subscriber atum aphan an. Jo. Labang ke rose. Arning samlote mir lang chore lake, ne duty lo don atum. Mir inghonpik ding tholo si kadokave ta mir abang chinghon ding. Laso mir e lang mepik. So guys, kadokave ta mir garden a-video abang nangpaklang lo, non next abang neli paman ta pulo. Pini last a-video ke funny video si do-i pu kele si. Non ke funny video ta nanglang non lapen nangtum jongsi kadokave ta neli YouTube channel subscribe lang te subscribe ta de. Subscribe tha, neli labang pulam da titi lo. Jo. Ne aphi an ta mir angse mir ong tan lake. To pini a-video mane, pini a-video mane funny video, non next lang senang de funny video nangtum ta kadokave nanglang non. Lapen don atum, non funny video abang ke ingjirpi kipu alam, lapen ingjirpi ke single si ning dok alam abang hason ke tension dopikpik mati. Mane couples dolote ning chedok ning chehang dote kesung dopikpik, mane problem dopikpik, dak mong mo lasa boy, boy thoi ke break up pupo, break up dete heart attack lo chipupo, heart attack chekhai dutpo, kamatha kesung pusi. Ingjirpi ke lahai heart attack, mane heart attack mane kalang matha sung tension chibing tungte pusi single dorong po tho. Single dorong po, lasi kadokave aphan ta langno o o tho. Kelang me avi tho. So video nangtum langle lang te lang hade. Lang oi. Relationship pente single dorong pune, athe single ke tension nangpipi he. Lasi jirpi ne ke relationship pente single kedo si seng karong ne ke. Non malo matha re tangte, do-an ta kelangno saide. Risomar ne sarmar lone, do-an ta sarmar. Lapen don atum, ingjirpi ta le single kedo aning kedok kali. Ijirpo atum ta single do aning dok, lasi single kedo aning kedok. Mane hala ta aning cheparong, kelun kekan labangso video to nangtum lang lang ta lang thali. Pamuk arlo sosi single do aning cheparong mati. Next video abang ke non Kepaklang abang ke korte, itum ajirpo, pinso atum ta single do si ning cheparong lasi kadokave ta single le doro nang. Langoi single si do korte ta ning cheparong kelun kekan. Lasi nangtum kadokave ta single donon. Ning arong bindas pen dolongpo. Matching asami mati nang kedam luti adi. Sini chukok KMAC, pindeng KM ka sexy. Sexy, sexy, sexy. Sexy, sexy, sexy. Nangtum nangmahang chepalokji pulote Lakme CC cream. Imahang ta logo po, risomar ta logo po. Pen don atum, non neli YouTube channel kelang bom ahut karjupon, Ining Mengti YouTube channel langme sensen ma pu karjupon ahut ingjirpi abang thekthe pusi nang athak non so video nangtum kadokave ta lang tade. Lapen non next, mane non next lo ta direct paklang phitpo. Koson puji ho, thekthe detlo. Kene thiho. Hala he. Oh, neli puvel singer Karbi Anglong arlo dopik lang. Pinso atum singer klangpik lang. Klangpiklo, klangpiklo, anta klang nang helang. Nangpik lang, klang nangpik lang anta. Non ke klangtang, non new singer lo ta. Tumi het si theklong lang. Tumi het si singer ta keklang lang. So, kelun alun mata jumepik lake. Ekdom views ta lake million le lo, so alun ke nangtum lang thade. Alun jumepik pinso ho singer. Itum pinso pen. Lang. Thekthe. Asi non alangli dak pulo het thekthe pusi. Kaziranga বৰ ধুনীয়া, একোৱে নাই তুলনা pulo bugo. Anke. Kachirong pisa bolo jai, kachingkoi dam pangthai. Ko. উঠা বোলে কোনে গৈছে এই ৰামসিং বাতিয়া। Tangte guys, pini video ke kadokave ta la-an si kangtonlo, nangtum jongsi kadokave ta neli YouTube channel, mane upcoming video mane nangtum next video nangtum langbom langpo te neli channel aphan subscribe non lapen like, comment, share and subscribe de kadokave ta. Choningri lethot lethot lo lapen non nangtum aphan video nangvanpilong vel thekthe la, non next pen ke daily, one days gap, video abang vanverpo, video langme langno ta nanglangdun vel non upload verpo lasi kadokave ta nangtum nanglangdun vel non, nangtum support nangpidun bom non, nangtum jongsi support do te neli keklem dam abang ta ning arong pale pen. Nangtum jongsi langle pulote keklem ta ning arong redet titi, lasi next a video abang ke vlogs tahai, funny tahai ma, hem alom tahai ma, konat ne kedam jo pu tahai. Si kadokave ta nanglang bom video abang ke mane one days gap par ke upload verpo. One days, one days, one days velo gap ibi par upload verpo. Lasi nanglang bom ade to tangte pini a video kelang si kangtonlo, kadokave ta dome thakme kurvangthu lapen kurvangthu mane nangtum kadokave ta tuke nangpale un sarara ko lapen nangtum comment jumesen jumesen nangpidun non, nangtum kadokave ta tuke kele loge loge nangtum kadokave a comment angton porhe lapu laso comment kaporhe ahut ke funny ta avelo, vlogs ta avelo, ma jat ta avelo. Do-an an a comment ta porhe detpo, comment jume an porhe detpo lake angton comment. A video pading pading na 1 ghonta chini, 2 ghonta chini a video upload detpo lake. A video banai detpo to tangte pini video kelang si kangton tok kadokave ta. Demi thang.